country's national dish, speaks of our culture, the sour and the salty, the sweetness and spice, mixed with the richness of tender chunks of pork or chicken, sometimes both together. It has traveled provinces, crossed continents to inspire chefs and delight peoples across the seas. Traditionally cooked in clay pots, the Spanish gave the name adobo to the dish, from adobar, which means marinade. It is an indigenous cooking method that uses vinegar and salt to preserve food in the tropical climate. It's been cooked a multitude of ways. Simple, may maanghang, merong may coconut milk, depende sa rehiyon mo siyang pinanggalingan. It's so flexible, it can create various and sometimes new tastes. Panlasang Pinoy has listed 31 of what they call insanely delicious adobo recipes. There's the traditional chicken adobo. Simple, made with chicken, soy sauce, vinegar, garlic, peppercorns, and bay leaves. There's adobo that varies in color and taste. Adobong dilaw, adobong pula, at adobong puti. At hindi lang lutong chicken or pork. May adobong tahong, adobong kangkong, and chicken feet adobo. The New York Times once shared on Twitter a simple chicken adobo recipe as comfort food to cook in the middle of winter. The Food Network had its own adobo recipe, and there is apparently a Spanish chicken adobo with chocolate. This humble but iconic adobo is not without controversy. Wikipedia says a trade department once announced plans to standardize the most popular Filipino dishes to make them easier to promote, starting with the adobo. Maraming hindi natuwa at binatikos ang plano. The agency did a 180, said it's not mandatory and will only be done as a benchmark to define a basic traditional recipe para malaman kung tunay na Filipino dish pag nasa international setting. The adobo has been honored abroad, was runner-up in the Best Nouveau Street Food in the 2010 LA Street Food Fest. Philippine Primer says Chef Gordon Ramsay picked a pork adobo burger in Good Morning America's Battle of the Burgers in 2017. One can say the mix of flavors and spices of this iconic dish is a perfect foil for the Filipino character. It has certainly come a long way and has endured all this time. Simple or fusion elaborate version, the adobo remains to warm hearts and please palates. And bringing Tatak Pinoy to the world, just a bonus. Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Paliwanag mo sa tao na hindi totoo yan. Dahil ang totoo, yung totoo ang dapat ninyong malaman. Nagkalat sa internet ang fake news Ang o ginagawa mali ng at fake news, tinatapon niyo yung tao. What they are doing is creating panic. We say no. Yung pagkalat ng fake news. And some of it's dangerous. Sana iwasan po natin pag-spread ng fake news. At di magpapakalat ng disinformation at misinformation ang kasulukuyang administrasyon. Stop telling us fake news because you're wrong. Para sa totoo at mapagkakatiwalaang mga balita at impormasyon, Radyo Pilipinas. Mas pinaagang balitaan. Abangan. Dito sa Presidential Broadcast Service, Radyo Pilipinas, 738 AM. Radyo Pilipinas is on Viber. Viber. One tap and swipe. Nandyan na lahat. Receive credible news and information. Pati mga trending topics at videos. Sure na meron dito niyan. Stay on track with Radyo Pilipinas on Viber. Pick up real news. Catch the latest and biggest stories. Search Radyo Pilipinas on Viber and hop in to our community. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan, mababangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service Sa Metro Manila, Radyo Pilipinas 1, 738 AM. Philippine Broadcasting Service nationwide. Sa Metro Manila, DCRB Radyo Pilipinas, DCSR Sports Radio, DCRM Radyo Magazine, DWBR Business Radio, at Overseas Radio, Radyo Pilipinas, Luzon, DWBT Batanes, DWPE Tuguegarao, DWFB Lawag, DCRK Tabu, DWFR Bonto, DCEQ Baguio, DCAG Agoo, DCMQ Dagupan, DWRS Ayub, DWLC Lucena, DWRB Naga, DWJS Albay, DC
TVC Virac, DWRM Palawan, Radyo Pilipinas, Visayas, DYOG Calbayo, DYES Boronga, DYSL Sogon, DYCT Tacloban, DYLL Iloilo, at DYMR Cebu, Radyo Pilipinas, Mindanao, DXJS Tandag, DXBN Butua, DXRG Hingoo, DXIM Cagayan de Oro, DXSO Marawi, DXRP Davao, DXMR Zamboanga, DXSM Holo, DXDC Tawi-Tawi, at mga satellite stations sa buong Pilipinas. Philippine Broadcasting Service, Radyo Pilipinas, nationwide. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Naga, Radyo Pilipinas, 549 AM. Antabayanan, masunod na ang programang Paliwanagan. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Oras ngunyan sa interong Pilipinas, alas 8:02 nin pagkaaga. Sa giraray mga tugang, Diyos marahay na aga sa Indugabos. Kumusta Bicolandia? Mag-iribanan liwat kita sa satuyang programang Paliwanagan sa laugyanin na sarong oras hanggang alas 9 kita nin pagkaaga ngunyan pet sa 17 kan October 2024 aldaw na Webes. Ako si Bert Lucinario, nagapaabot ning happy birthday sa mga may kumpleanyo ngunyan, sa mga ikinasal sa petsang ini, happy wedding anniversary sa indong mag-aragom. Asin kunigwaning may kapistahan ngunyan, ang pagpaabot niya mo ning happy fiesta na lang sa Indugabos, taman-tama tasiring kan mga nakaaging aldaw. Pirang aldaw na aktualmente na magayon sa kaintiruhan, generalmente magayon ang kamugtakan kan panahon sa enterong Kabikulan, bakulang digdi sa siyudad kang Naga. Diyan sa luwas, sa mga oras na ini, nag-iinit na naman ang sinag kan aldaw, malinigon halos mayong panganuron sa kaitaasan. Kaya maaliwalas, magaya-gaya, alang nakapalibutan, tuninong na maray. Digdi sa siyudad kang Naga, partikularmente sa Civic Center, kang Naga City kung sa inamumugtak ang sa indong Radyo Pilipinas DWRB 549 kHz sa AM band. Asin igwama kaming live streaming sa samuyang FB or Facebook page. Mayong hiro-hiro ang mga dahon kan mga tinanom, mga kahoy digdi sa samuyang kapalibutan. Pigihi daw pirang aldaw na bagang Mayo. Pag-igwa kan huyup-huyup kan duros, itong bako man makusog, itong naro ko lang kakayab-kayaban ning maluya, tapos nagiinit ang saldang ay templadong-templado, abang presko kan pagmati dyan sa luwas. Puwerte maglakaw-lakaw, manta nagiinit, kasabay kan huyup-huyup kan duros,
maugmang pagmasdan na nagsasayaw nagihiriro ang mga dahon kan tinanom asin kakahuyan digdi sa Civic Center kang Naga. Timing na timing mga dugang apwera sa mga selebrasyon kan mga may birthday, may kapistahan, asin may wedding anniversary ngunya na aldaw, digdi lalo na sa Kabikulan, siribot kita. Siring kan pig tatawan taning prioridad sa programang ini na matukar, matawandalan ang mga kalakawan kan sa tuyang presidente ang pagtutok nyato sa presidency sa mga pinapaluwas na informasyon, mga issuances kan Palasyo Malacañang, mga bareta hali sa Presidential Communications Office, lalo na ang mismong mga ipinapahayag kan sa tuyang presidente. Gabos yan na tinatawan tadigdining dalan sa programa para sa kaaraman kang taong bayan. Mas magayon, nakamu mismo ang nakakadangog kan mga bareta na yan, hali partikular sa Executive Department. Tanganing day ka mo mabiktima kan fake news na iyo ang piglalabanan ngunyan kan Marcos Jr. Administration. Tadigdi sa programa talagang beripikado, may basihan, totoo ang mga bareta asin informasyon tahali mismo sa mga official sources kan sa tuyang gobyerno. Sa atyan, tatabantaning dalan giraray si ultimong diskurso kan Presidente Kasudma na ginibo sa okasyon kan Department of Environment and Natural Resources o DENR. Pero, digdi sa Kabikulan mga tugang ngunya na aldaw, sibot kita, lalo na dyan sa probinsya kan Sorsogon. Partikular sa Sorsogon City. Taan sa tuyang Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. maabot ngunya na aga sa inaugurasyon kan sarong dakulang proyekto dyan sa Sorsogon City. Na iyuan lugar kan Senate President Senator Chis Escudero. Ginigibo dyan itong Kasanggayahan Festival. Yaon nga ni dyan, nag-abot ka so udma, dyan na nag-overnight, kasubanggi yaon dyan ang First Lady. Si First Lady Luis Araneta Marcos, na inot ng nag-abot dyan, tanaging judge sa sarong aktibidad. Kaya magiging bisitang ngunya na aldaw ang first couple na inot nang nag-abot para sa Kasanggayahan Festival. Aktibidad sud manghapon asin kasubanggi. Nagpartisipar ang sa tuyang First Lady. Dangan at yan, mga bandang alas 10, gigibuhon man ang inaugurasyon, pag-inaugurar kan sarong dakulang proyekto dyan sa Sorsogon City na atindiran mismo kan sa tuyang presidente. Kaya halos tiripon dyan ang mga haralangkaw na opisyal, siyempre hali sa national government, sa kaitong mga local officials, digdi sa Kabikulan, expected dyan. Bilang kortesiya sa pag-abot, sa pagbisita kang presidente, siyempre yaon, mapahiling dyan ang sa tuyang mga ralangkaw na opisyales, kan mga local government units or LGUs digdi sa Kabikulan, mga gobernador, mayor, kan mga syudad asin banawaan, pati naman sa mga regional agencies, mga regional directors, kan maniba-ibang departamento digdi sa Kabikulan. Kaya siribot dyan ngunyan. Kasanggayahan Festival
sa kaining pag-inaugurar kan sports complex dyan sa Sorsogon City. Ngunya na aldaw, tama-tama, magayon, nakikisamaan panahon. Igwa siyempre ning coverage sa ang Radyo Pilipinas, kaya imbitado ka mo magantabay, digdi sa Radyo Pilipinas Naga. Live yan siyempre nationwide, manginginot dyan ang Radyo Pilipinas Manila na expected na ma-hook up ang mga provincial stations kan Radyo Pilipinas nationwide. Labi ka importante, talagang iwinian sa muyang mandato na ang mga kalakawan kan presidente, lalo na sa iyang mga presidential speeches, dapat live. Madangog mismo kan banwaan sa pagikan Presidential Broadcast Service, Bureau Broadcast Services, na iyo ang saro sa mayor na communication arm kan gobyerno. Siyempre katabang midyan ang Radio Television Malacanang, yaon dyan ang PTV4, ang government television station. Nagabus yan sa erarum kan Presidential Communications Office na pinamamayuhan kan bagong secretary na sarong Bicolano, tagadigdi sa Camarines Sur, si Secretary Cesar Chavez. Nagkataon man ang PBS, BBS, may bago man kaming Bureau Director. Si Director Fernando Amparo Sanga. Fernando Dindo Amparo Sanga. Siya ang bagong pamayo kan Presidential Broadcast Service, Bureau Broadcast Services. Kaya pigi-expecta na may mga pagbabagong mangyari. Takawasa bago ng liderato. Maana si mga dati na nagkarapot kan mga departamento asin ahensyang ini kan gobyerno. Bagong liderato sa PCO, bagong liderato sa PBS, BBS na iyo ang nagmamanihar, nagpapadalagan kan Radyo Pilipinas nationwide. So, padagos na mga tugang na nagiinit ang panahon dyan sa luwas. Sa mga mayor na bareta ngunyan na may koneksyon sa presidency, inutunta ang pagpaabot ng congratulations sa baguman na commander kan Presidential Security Group o PSG. Iyon ini ang may responsibilidad sa pag-secure, pagbantay sa presidente asin sa first family. Ang PSG or Presidential Security Group may baguman na commander. So talagang padikit-dikit binabaguhan, nagkakaigwan ng pagribay kan mga dating namamayo kan mga ahensyas kang gobyerno. So kabali na ang pinaka-latest mga tugang sa Presidential Security Group, may bagong commander, sarong general kan Philippine Air Force General. Ining si Brigadier General Jesus Nelson B. Morales kan Philippine Air Force. Siya ang pamayungon niyan kan PSG.
Mientras tanto, mga tugang, sarupang magayon na baretang unyan, ining sa National Economic Development Authority. Ang National Economic and Development Authority or NEDA Board na pinamamayuhan mismo ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. nag-aprobar na kan Miyerkules kasudma October 16 kan inaapod na Philippine Health System Resilience Project Phase 1. Saro ining programa kan Department of Health o DOH, Philippine Health System Resilience Project Phase 1. Aprobado na kang NEDA Board sa pangenot mismo kang chairperson kani na yuan sa tuya mismong Presidente Marcos Jr. Ang programang ini lalong mapakusog sa health emergency prevention, preparedness, and response, lalo na sa mga vulnerable areas kan Pilipinas. But sabihin mga tugang itong mga lugar na may peligro, harani sa peligro, na pwedeng magkaigwaning problema na dapat maagapan. Ang vulnerability ninda sa mga problema lalo na sa salud. Kaya sinda ang tututukan kan programang ini kang Department of Health o DOH na aprobado na kang NEDA Board takawasa mga tugang dakulaon na pundo ang gagamiton sa pag-implementar kaining Phase 1 kan Philippine Health System Resilience Project. So inan sinasabitan na gabos pigaasikaso mga tugang kan sa tuyang presidente. Bako lang sektor kan agrikultura. Kundi gabos na aspeto kan sa tuyang sosyudad, edukasyon, infrastruktura, salud, asin iba pa. Mayo ning napapabayaan sa mga social services. Gabos yan mga tugang piga-asikaso asin piga-tututukan kan Marcos Jr. Administration tanganing mayong sektor na mapapabayaan. So yan ang latest sa sektor kan bakong agrikultura kundi sa salud sa paagikan DOH. This is a public service announcement. Maging handa sa oras ng sakuna. Para sa iyo at sa iyong pamilya, laging siguruhin, Go Bag ay nakahanda at naglalaman ng mga sumusunod. Ilang pirasong damit, ready-to-eat na pagkain at inuming aabot ng 3 araw. Personal na gamit para sa inyong hygiene. First aid kit kabilang ang alcohol, bandages, gamot sa lagnat, ubo at sipon, pati na rin ang inyong vitamins at maintenance medicines. Maglagay ng pito, flashlight, lighter o posporo. Huwag kalimutan ang mga charger o power bank. At higit sa lahat, isama ang mga importanteng gamit gaya ng inyong mga legal na dokumento, IDs, ATM o passbook, insurance at iba pa. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, and Radyo Pilipinas. Ito na ang programang ginawa para sa inyo. Sulong Kabayan, tulong ng gobyerno. Programang tutulong bigyang kaalaman ng mga mamamayan tungkol sa mga serbisyo, tamang impormasyon at mga tamang proseso. Makipag-ugnayan sa inyong komunidad sa tulong ng Sulong Kabayan, tulong ng gobyerno. Dito sa DWRB 549, Radyo Pilipinas Naga. Sa indo ang programang ini, kartamay ang gobyerno. Antabayanan mga tugang ang pagpuon kan programang ini sa Lunes.
Lunes na yan na maabot October 21. Bagong programa digdi sa Radyo Pilipinas Naga. Sarong public service program kada hapon alas 4 hanggang alas 5. Lunes hanggang Biyernes yan. Sa endong makakaibanan dyan si Elaine Parma Orong. 7,100 Sa interong Pilipinas, ang oras ngunyan, alas 8:21 nin pagkaga. Padakos kita sa programang Paliwanagan, alas 8:22 nin pagkaga. Siring kanabanggitan ko kasubago mga tugang ang satuyang presidente kasudma nagatinder sa sarong dakulang aktibidad. Kung saan sinabi niya sa sayang diskurso, quote, "The Philippines as one of the most mineral-rich countries in the world has a unique opportunity to leverage its natural resources for national development. Today, we honor the companies that have demonstrated that mining in the country is more than just extracting resources. It is about giving back as well. Giving back to the environment, giving back to the community, and giving to the future generation who will inherit this planet." Unquote. So yan ang panginot na pataratarakan presidente sa iyang ipinaabot sa mga nagatinder kan okasyon na sa iyang panginutan ining 2023 Presidential Mineral Industry Environmental Award or PMIAA na ginibo kasudma duman na sa ceremonial hall kan Palasyo Malacañang. Uya mga tugang dangugunta ang mensahe kan presidente tungkol sa okasyon na yan kasudma. Thank you to our Executive Secretary, Lucas Bersamin, for his kind introduction. Please be seated. Well, the lead agency, when it comes to all the issues that surround our mining industry, the Secretary of the Environment and Natural Resources, DNR, Secretary Maritone Yulo Loizaga, Presidential Communications Office Acting Secretary Cesar Chavez, the officials of the Chamber of Mines of the Philippines, led by Chairman Mike Toledo, the officials of the Philippine Mine Safety Environment Association, led by President Luis Sarmiento, the 2023 Presidential Mineral Industry Environmental Awardees. Congratulations to you all, and thank you for your conscientious work in making sure that the mining industry is sustainable. Fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. As I stand before you at this 2023 Presidential Mineral Industry Environmental Award ceremonial awarding, I'm struck by a powerful truth. True progress anchored on responsibility paves the way for a more sustainable future. The Philippines, as one of the most mineral-rich countries in the world, has a unique opportunity to leverage its natural resources for national development. But this can only be done if we ensure that the wealth that we generate is shared equitably, that our ecosystems are safeguarded, and that local communities are empowered. Today,
We honor the companies that have demonstrated that mining in the country is more than just extracting resources. It's about giving back as well. Giving back to the environment, giving back to the community, and giving to the future generations who will inherit this planet. Established in 1997 by Executive Order number 399, the PMIEA promotes private sector participation in enhancing our government's environmental management efforts. Each year, this award highlights the exemplary efforts of mining groups and companies that have achieved safe, environmentally sound, and socially responsible operations. This ceremony is a celebration of your commitment and your responsibility. It is a tribute to those who see mining as a profound opportunity to uplift communities and ensure environmental sustainability for generations to come. Last year, our selection committee carefully assessed the accomplishments of 35 companies, and after rigorous evaluation, 13 mining and mineral processing companies shone brightly as recipients of the 2023 PMIEA. These awardees have shown commendable support for our vision for the mining sector. You continue to invest in environmental technologies and adopt best practices that go even beyond compliance. From pioneering reforestation efforts to utilizing more sustainable extraction techniques. And of course, your meaningful contributions to the host and neighboring communities through education, healthcare, and livelihood programs are truly inspiring. These initiatives demonstrate how we can unite the industry with the goals of social and environmental progress. We must not grow complacent, however, because as the world transitions to clean energy, the demand for critical minerals is surging. And in the emerging landscape, our country's abundant resources places us in a prime position to lead the way. But to truly harness this potential, we must invest in the infrastructure and the technology required to process these minerals domestically. And at the same time, it is imperative that we adopt mining practices that prioritize the environment to ensure that our extraction processes are clean, efficient, and restore the land that has been mined. We must also foster innovation by driving research into new methods of mineral processing, methods that reduce waste and energy consumption. As we look ahead, I urge all our dedicated agencies and esteemed members of Congress to support the rationalization of the mining fiscal regime. This crucial bill, which I highlighted in my 2023 SONA, is fundamental to creating a fair and equitable mining environment for everyone involved. It is equally vital for the DNR to strengthen regulatory capabilities for all mining operations to ensure compliance with safety and environmental standards. Initiatives such as the Administrative Order number 2022-204, which mandates biodiversity management in mining operations, along with the establishment of the National Environment and Natural Resources Geospatial Database, reflect our commitment to responsible practices. The signing of the Philippine Ecosystem and Natural Capital Accounting System, or PENCAS, Act in May 2024 further emphasizes our dedication to sustainable resource management. This landmark legislation ensures that a robust system is in place to quantify and to integrate the value of our country's national assets into national economic planning and decision-making. This will enable us to better balance economic gains with environmental protection and guarantee that the true cost of resource extraction is accounted for. In doing so, we aim to foster a deeper commitment to sustainability within industries, particularly in mining, and to create a landscape where responsible companies such as yours are recognized for leadership and for your innovation. Furthermore, we continue to refine and enhance our mining policies to reflect these priorities. We plan to boost local value addition through mineral processing, strengthen environmental safeguards, and ensure that communities are genuine beneficiaries of the wealth generated from mining operations.
We want to see more investments in processing plants, creating more jobs and contributing more directly to local economies. This framework complements the PENCAS law by ensuring that resource development and economic activities are aligned with our broader sustainability goals. Further, we are working to align social development and management program more closely with the United Nations Sustainable Development Goals. This aims to enhance the SDMP's effectiveness so that it can drive meaningful and positive change within the mining communities. To our awardees today, you have set a high bar, embodying what it means to create value that extends beyond profit and demonstrating to the public that it is not enough to just meet regulations. You must strive to go beyond them. I encourage you to be ambassadors of responsible mining. Share your experiences and best practices, not only with your peers, but with the next generation of miners, engineers, and environmentalists. With a continued partnership amongst the government, industry, and local communities, there is no doubt that the bagong Pilipinas will emerge as a global leader in responsible mining. Again, congratulations to all the 2023 PMIA awardees. Maraming salamat sa inyong pagsisikap na ipagpatuloy ang ating pagbantay sa ating kalikasan. And thank you for all the efforts. Congratulations. Maraming salamat at mabuhay ang bagong Pilipinas. Yan mga tugang ang diskurso kan sa tuyang Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. kasudma. Duman mismo sa Palasyo kan Malacanang sa ginibong 2023 Presidential Mineral Industry Environmental Award. So may mga tinawaning award na mga yaon sa pribadong sektor, mga nagmimina kan mga kayamanan sa irarom kan sa tuyang mga kadagaan. Siring ka nabanggit kan sa tuyang presidente ining sa tuyang natural resources ma-maximize ini kan sa tuyang gobyerno para sa national development. Katabang kan gobyerno digdi siyempre ang private sector, mga mining companies na mga responsabling nagmimina, talagang tultol na kapartner kan sa tuyang gobyerno. Kaya igwa ka ining presidential award na ini na itinatao taon-taon para marikonoser kan gobyerno ang magayon na operasyon kan mga minero na talagang compliant sa mga regulasyon kan gobyerno. Lalo na't may relasyon ini sa environment. Kaya nakaprontera digdi mga tugang ang DENR, Department of Environment and Natural Resources. Katunayan ining award na ini na-establish ini mga tugang ka 1997 pa. Haloy na. Dahil kan pinaluwas na Executive Order EO number 399 ang Presidential Mineral Industry Environmental Award nagre-reconocer kan mga grupo ning mga minero, mga kompanya na nagpahiling ning exceptional performance as in commitment sa pagmanihar kan safety and health, environment and social development sa gabos na aspeto kan sa indang operasyon. Kaya sinasabi ta na mga responsable, mga tultol na mga mining companies, pigre-reconocer kan gobyerno, tinatawan kaining award na ini. Magayon ba itong sinabi ni Presidente na sa pakinabang ta kaining mga natural na kayamanan na itinaw sa tuyakan mahal na Diyos, na kung iisipon ang Pilipinas talagang mayaman na nasyon,
mayaman sa natural resources. Kinakaipuhan ining maaprobitsaran kan gobyerno para sa national development. Nganing mapakinabangan kan mga tao. Kaya lang de man inikaya kan gobyerno na suluhon igwa kita ning private sector partners. Ining mga pribadong mining companies sindaan nagtatrabaho kan pagkalot kan mga kayamanan na yan sa irarom kan daga. Pero bako sanang basta-bastang pagmimina, responsible mining na inaapod. Asin dahil ang mga kumpaniyang ini nanginabang man, siyempre negosyo yan, siyempre nanginabang sinda sa mining operation bilang kapartner katabang kan gobyerno. May panahon na itong inaapod bagang payback time. Nanginabang ka, nagkaigwa ka ng benepisyo, may panahon na dapat magtao ka man. Bako lang puro kabig. Dapat magtao ka man. Araw kan ginigibo kan gobyerno. Nagtataon ning award para marikonoser ang maray na operasyon kan mga mining companies. Bako gabos mga tugang ha. Taigwa man talaga ni mga nagmimina na mga pasaway. Ay habo kayin kang gobyerno. Dahil yan rekonosido. Pigdi-discourage yan. Kaya nga ni ining award na ini pigtatao para ma-inspire ang iba na magturul-tul man sa saindang operasyon. Dahil man buta ang gobyerno sa mga tultul na gibo. Nahihiling yan kang gobyerno. Kaya nga ni, igwakan award na ini. Ngunyan, ining mga tultul na mining companies na natawan ng award, na recognize ang sa indang pagiging responsible miners, sinda, nagkakaigwaman ka ni inaapod na payback time. Pag gibo ning mga maray, ibinabalik sa tuyang kalikasan, sa environment, pagtabang sa komunidad, asin paggibo ning mga lakdang para sa mga maabot na henerasyon, future generation na iyo ang masunod digdi sa tuyang planeta. Takita ka boss, magkakawarara, maabot ang panahon. Magkakagaradan kita, iyan ang realidad. Dahil kita dyan makakalibre. So, igwaning maribay sa tuya na mga henerasyon na dapat isipon ta. Kitang mga yaon ngunyan digdi. Kaya, pigtutulod ang responsible mining. Tahirak man kang masunod na henerasyon, kundi ita inipapakarayon. Ano ang aabutan ninda? Kung basta na lang giribuhon taan pagkalkal kayning mga kayamanan na mayo lamang kitang gigibuhon bilang karibay sa naturalesa sa satuyang kapalibutan. Kaya magayon bagang maray na madangog. Sabi ni Presidente, it is about giving back as well. May pakinabang kita, dapat magtauman kita ning benepisyo pabalik. Primero sa satuyang environment, giving back to the environment. Sinabi ni Presidente, giving back to the community. Lalo na itong mga komunidad na harane, nasa vicinity kan mining operation, dapat matabangan sinda. Anoan paagi na mag-give back sa environment o magtaranom girari ni mga kahoy. Kung may mga kahoy na nadanyaran dahil sa mining operation, may tree planting sindang ginigibo para mabuhay giraray si natural na ecosystem kan lugar na igwang minahan. O giving back to the community, dapat igwasinda ni mga outreach program. Nag-sponsor sinda ni mga aktibidad para sa mga kaakian, scholarship nga halimbawa.
pagtabang sa mga komunidad, lalo na kung mga naka-star dyan, ining mga cultural minorities na dapat matabangan sa pagpaadal kan mga aki, sa pag-atinder kan sa indang pangangaipo sa salud, asin kabuhayan, livelihood. So giving back to the community. Ta kung niisipon ang mga komunidad na yan, ang mga tao dyan sa lugar na igwang minahan, ang inot dyan na napipirwisyo, sinda. Kaya dapat lang igwaman talaga sindang mako ang pakinabang sa operasyon kan mga minahan na yan. Halimbawa, magtauning trabaho o sa mga taong naka-star dyan sa palibot, tawaning trabaho, ay dakulang bagay yan sa komunidad. Asin bako lang yan. Giving back to the future. Sabi ni Presidente, giving to the future generation who will inherit this planet. Yan ang sinabi niya. Pangmatagalan na pagbabalikan pakinabang. Nang iisipon ta, dapat nasa isip kan mga nagmiminang ini, ano ang magiging kamugtakan kan maabot na henerasyon. O ta kinuruatan na iningon yan. O paano man sinda? Kung inubos na ang mga kayamanan na yan, kinaralot na. Ano ang matatada sa masunod na henerasyon? Ano ang dapat ang giribuhon ngunyan? Tangani, napagabot kan panahon, igwaman sindang mako ang pakinabang. Sabihon tanang bako na mismo si natural na yaman, kundi ibang pakinabang na makukuha. O halimbawa, ining pagtanom nin kahoy. Di maabot ang panahon, madarakulaan kahoy, di pwedeng saro yan sa mapakinabangan. Kaya dapat magtanom. Asin iyon na yan mga tugang ang ginigibo, kaya ining mga awardees, mga pigtawan recognition kan presidente na mga nagmimina. Taigwa sindang mga tultul na piggibo sa pagtabang sa komunidad, pagproteher kang environment, asin pasiguro na igwaman ning magiging pakinabang ang mga iridero. Si mga maabot na henerasyon na iyong ma-inherit kan planeta, kan satuyang nasyon, si mga maribay sa satuya. So magayunon baga mga tugang na hilingon na arog kay ni an ginigibo kan mga nasa pribado, mga mining companies nakapartner katabang kan gobyerno. So sindaan mga nagpahiling ning exceptional performance and commitment sa pagmanihar kan salud, safety kan mga trabahador ninda, kan environment, social development sa gabos na aspeto kan sa indang operasyon bilang mga mining companies. And speaking of mining, mga tugang sa atyan, babalikan ta ang temang ini, ta may relasyon ining nangyari dyan sa probinsya kan Camarines Norte. Operasyon maning pagmimina, kaya lang garo ini si mga pasaway. Kung ngunyan pig uumaw ta asin pig papasalamatan, tinawan nga ni Presidente ning award. Ining mga responsabling mga minero ay ining yaon dyan sa Camarines Norte, ini si mga pasaway. Makipagpaligsahan ka na naman ba sa social media kung sino ang tama? Para ang punto mo'y balanse palagi, kailangan mo lang maging mapanuri, magbase lamang sa beripikadong impormasyon at reputable sources. Iwasan na nating makipagtalo. Basta, sa totoo lang tayo. Tiyakin ang katotohanan. Fake news ay labanan. This is a public service announcement by the Presidential Communications Office and the Presidential Broadcast Service. Ano ba yan? Lubat na naman? Asan ba charger ko? Kaka-charge ko lang kanina. Nakasaksak naman habang ginagamit ko. Hala, bakit tayo umabot sa 100%?
Oh yeah! Hindi na umaabot sa full capacity ang baterya ng telepono mo dahil palagi mo itong ginagamit habang nakasaksak. Ang magandang senyales para i-charge ang mga mobile devices ay kapag nasa 15 to 20% na lamang ang buhay ng baterya nito. Huwag naman ito palampasin ng 90 to 95% para hindi masira ang inyong mga gadgets. Laging tandaan, sa pagkonsumo ng kuryente, you have the power. Ho-ho! Para sa karagdagang impormasyon at energy-saving tips, hanapin ang Department of Energy sa Facebook o bisitahin ang doe.gov.ph. This is a public service announcement by the Department of Energy in partnership with the Presidential Communications. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Oras sa Interong Pilipinas, alas 8:46 nin pagkaaga. This is a public service announcement. Alamin, ito ang walang pasok guide batay sa DepEd Order No. 37 Series of 2022. Sa panahong may bagyo, automatic na walang pasok for all levels sa mga lugar na may nakataas na Tropical Cyclone Wind Signal o TCWS number 1, 2, 3, 4 at 5. Automatic suspended naman ang klase at trabaho kung ang TCWS ay inilabas sa oras na nagsimula na ang klase. Para sa mga lugar na hindi kabilang sa TCWS, ngunit nakararanas ng malakas na hangin o ulan, nakadepende kay Mayor o kay Governor ang desisyon sa suspensyon. Tandaan, sakop lamang ng DepEd Order na ito ang levels K-12 sa mga pampublikong paaralan, ngunit may option naman ang mga pribadong paaralan, state or local universities and colleges na sundin ito. This is a public service announcement. Public service announcement From PBS, Presidential Broadcast Service, and Radyo Pilipinas. Tolentino ng bawat Pilipino. Sa problema ng tubig, internet at kuryente, dapat bigay todo ang solusyon. Dapat mas magandang serbisyo, mas mababang singil. Pag si Senador Tolentino, bigay todo. This is a public service announcement. Isang paalala mula sa National Telecommunications Commission, National Capital Region o NTC-NCR. Ang kanilang Oplan Contra Text Scams. Oplan Contra Text Scams. Binabalaan ng publiko na sakaling kayo ay makatanggap ng kakaibang text messages sa mga di kilalang numero o di kaya ay mga text messages na may kahina-hinalang mga link. Huwag pansinin, huwag pindutin, huwag i-click ang link. Huwag i-click ang link. Ipagbigay alam agad sa NTC website ntc.gov.ph o kaya'y sumulat sa kanilang email na contratextcam@gmail.com. Sa mga panahong ito, huwag padaya, maging wais na magla. Makibahagi sa Oplan Contra Text Scam. This is a public service announcement. Public service announcement From PBS, Presidential Broadcast Service, and Radyo Pilipinas. Teka. Chill ka muna. Nag-fact check ka ba bago ka mag-react? Huwag palaging hot. Take your time to verify info and facts. Always check where, when, why, who, how, and what the facts are. Read again and verify para winner tayong lahat. Tiyakin ang katotohanan. Fake news ay labanan. This is a public service announcement by the Presidential Communications Office and the Presidential Broadcast Service. Electric fan. Pero taga Fire Nation yung gumawa. Ano bang gagawin ko? Simple lang naman, para hindi apoy ang lumabas sa ventilador, ugaliing linisin ang mga ito at mararamdaman mo ang kakaibang simoy ng hangin. Oh yeah! Kapag palaging malinis ang electric fan, hindi mahihirapan ang makina nito at mas malamig ng bahagya ang ibubuga nitong hangin. Kahit number 1 ay sapat na, parang bago pa. Laging tandaan, sa pagkonsumo ng kuryente, you have the power. Ho-ho! Para sa karagdagang impormasyon at energy-saving tips, hanapin ang Department of Energy sa Facebook o bisitahin ang doe.gov.ph. This is a public service announcement by the Department of Energy in partnership with the Presidential Communications Office and Radyo Pilipinas. Padagos kita sa programang Paliwanagan, alas 8:50 na nin pagkaaga. Sa giraray inimbitaran mi kamo magantabay sa coverage kan presidential visit. Maabot ngunya na aga dyan sa Sorsogon City, sa probinsya kan Sorsogon. An sa tuyang Presidente Ferdinand R. Marcos Jr., may koneksyon ini sa ginigibong Kasanggayahan Festival sakaan pag-inaugurar kan sarong dakulang proyekto dyan sa nasabing lugar.
ang teritoryo ni Senate President Chis Escudero. Bueno, digdi na kita sa mga pasaway na nagmimina. Kasubago, tukarta ang mga responsabling minero na tinawan nga ning award kan presidente kasudma sa ginibong seremonya sa Palasyo kan Malacañang. Nadangog nindo si Magayon na diskurso kan sa tuyang presidente. Very inspiring kunigwa kitang mga nadadangog na bareta na mga nagmiminang illegal, mga pasaway, igwa man yung mga tultol, mga responsabling nagmimina, nagpapakinabang sa kayamanan kan sa tuyang kadadagaan, kan sa tuyang nasyon. Na katunayan, nakakatabang ini. Sabi ni Presidente, dapat mapakinabangan tan mga kayamanan na ini para sa national development, sa benepisyo kan mga Pilipino. Kaya kay taman talaga ini mga nagmimina, mga partner ta sa private sector. Na dahil sa pagiginindang mga matino, mga tultol na mga minero, kaya tinawan sindaning award. Ngunyan, igwaning mga pasaway na mga nagmimina, nagkakalot kan mga kayamanan sa kadadagaan. Lalo na dyan sa Camarines Norte. Kung kaya mga tugang ang gobyerno ngunyan, ang administrasyon ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. determinado sa pag-build up ning kaso, ma-file ning kaso laban sa mga illegal na mining company, planta, minahan, dyan sa Camarines Norte, sa probinsya kan Camarines Norte, na igwang mga nagkadarakop na mga Chinese nationals. Talagang pasaway ining mga Chinong ini, lakop. Central Luzon, Metro Manila, sa Mindanao, sa Visayas, may mga kung ano-anong kalukuhan. Imbuelto sa kung ano-anong mga krimen, mga illegal na aktibidad, pogo, scamming, money laundering, saka mga krimen na nakukumiter ninda sa kapwa ninda mga Chino, kidnapping, torture, asin kung ano-ano pa. Kung minsan may nadadamay pang nagiging biktima ninda ng mga Pilipino. Kadakol talagang kapapasawayan ni mga Chinong. Akala ko libre ang kabikulan sa mga lugar na pigkutaan kan mga pasaway na Chinong ini. Mga Chinese nationals dinarakop dahil sa illegal na mining operation sa Camarines Norte. Kaya hahanda na ngunyan kan mga otoridad ang kasong ipafile sa sainda. Bibuild up na mga tugang ang kaso kontra digdi sa mga operators kan pigsusuponiran na illegal mining reprocessing plant, partikular dyan sa Paracale, Camarines Norte. Banwaan kan Paracale, mining town talaga ini digdi sa Bicol Region, Paracale sa Camarines Norte, kung sain mga tugang may mga Chinese nationals na nagkadarakop. Asin iyuan sa asarampanin kaso. Ini mga tugang ang pigkumpirmar kasudma
mismo kan Department of Environment and Natural Resources o DENR. Sa paagi ni Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga na nag-atubang sa sarong press briefing duman sa Malacanang, kung saan sinabi niya na ang Bureau of Immigration o BI, asin ang Presidential Anti-Organized Crime Commission, ang naglansar ng sarong joint operation, raid o sakyada, kang nakaaging Domingo, ang nasabing mining facility sa Barangay Tugos sa Banwaan kan Paracale sa probinsya kan Camarines Norte. Nadakop sa nasabing pagsakyada, pig-raid ang planta, minahan, 11 mga Chinese nationals, mga tugang, ang nagkadarakop. Suspect sinda na iyo ang nasa likod o nagpapadalagan kang reprocessing plant, reprocessing mill dyan sa Paracale, sigun kay DENR Secretary Loizaga. Sigun sa iya, ang small-scale mining firm nagkuaning permit kang 2023. So kung hihilingon, legal ta may permit. Nagkuaman sinda ning permit sa DENR kang 2023. Kaya lang, uya ang problema. Nadiskubre mga tugang kan mga otoridad na ang mga Chinong ini nagkukonduser na kan sa indang negosyo sa luwas na kan inaapod na authorized area of operation. Ta siyempre mga tugang sa mga permit na tinataukan gobyerno, specified yan, nakalaag dyan, nakadelineate kung saan yan ang teritoryo mo. Sa hanggang saan ka lang. May mga linderos, may boundary, meaning limitado ka sana. So sa imong operasyon, sa lugar na nakalaag sa permit, inadiskubre, luwas na sinda, sobra na. Kuya na sinda, nag-overlap na. Nakalaog na sinda sa lugar na daiman sinda otorisado na mag-operar. So illegal na ang sindang operasyon. Sinabi ni Secretary Loizaga na ining 11 mga naaristong Chinese national nagpasairarom na sa inquest proceedings sa pagbalga kan immigration laws kan Pilipinas. May nabalga sindang ley sa imigrasyon kan sa tuyang nasyon. So may paglalagyan sinda. May kaso na abuton sinda. Matatandaan mga dugang kanakaging taon, ang mga otoridad nakadakop man ng 5 Chinese nationals dahilan sa illegal na extraction o pagmimina kang mga natural na kayamanan, natural resources, recursos naturales kan sa tuyang nasyon. Ini nangyari duman sa Misamis Oriental. So mangyari bago ining digdi sa Camarines Norte, kan last year palan, may nadakop naman na 5 mga Chino, mga Chinese nationals na nag-conducer man ng illegal na pagmimina kan mga mineral duman sa probinsya kan Misamis Oriental. So parihong operasyon, illegal mining, ibang lugar lang. Kanakaaging taon sa Misamis Oriental, ngunya na taon sa Camarines Norte naman.
parariho, mga Chino ang imbwelto gabos iligalista. Dahil nagsusurunod, ini ang sinasabi ta mga tugang, sindaan mga pasaway. Kaya dahil man sinda makakalibre, may paglalagyan man sinda. Si mga minero na tultol, awarded pa, tinawan pa ning award. Kasudma sa Malacanang. Mga minero man ito, mga mining companies, pero mga tultol, mga responsableng minero. Kaya pigpasalamatan sinda, rekonosido sinda kan gobyerno, tinawaan pang award kan presidente duman mismo sa palasyo kasudma. Pero ining mga pasaway na mga minero, lalo na mga dayuhan halin sa China, ay may paglalagyan man gamon. So gabos hihiling mga tugang, pasaway, tultol, gabos tututukan kang gobyerno. Pero siyempre, ugma kita duman sa mga tultol. Kaya tama lang natawaning award. Pero ining mga nagpapasaway ay dapat man talagang mapinaran. Kundi may proseso, kaya nga kakasuhan sinda. Ang importante, dahil sinda makakalusot sa ginibo nindang illegal digdi sa Pilipinas. Mga dayuhan pa naman. Dahil kamo makakalusot sa kamot kan mga otoridad. This is a public service announcement. Maging handa sa oras ng sakuna. Para sa iyo at sa iyong pamilya, laging siguruhin, Go Bag ay nakahanda at naglalaman ng mga sumusunod. Ilang pirasong damit, ready-to-eat na pagkain at inuming aabot ng 3 araw. Personal na gamit para sa inyong hygiene. First aid kit kabilang ang alcohol, bandages, gamot sa lagnat, ubo at sipon, pati na rin ang inyong vitamins at maintenance medicines. Maglagay ng pito, flashlight, lighter o posporo. Huwag kalimutan ang mga charger o power bank. At higit sa lahat, isama ang mga importanteng gamit gaya ng inyong mga legal na dokumento, IDs, ATM o passbook, insurance at iba pa. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, and Radyo Pilipinas. Ito na ang programang ginawa para sa inyo. Sunong Kabayan, tulong ng gobyerno. Programang tutulong bigyang kaalaman ng mga mamamayan tungkol sa mga serbisyo, tamang impormasyon at mga tamang proseso. Makipag-ugnayan sa inyong komunidad sa tulong ng Sunong Kabayan, tulong ng gobyerno dito sa DWRB 549 Radyo Pilipinas Naga. Sa indo ang programang ini, kartamay ang gobyerno. Antabayanan mga tugang ang bagong programa digdi sa Radyo Pilipinas Naga. Sarong public service program mapuon yan sa Lunes, Oktubre 21, alas 4 nin pagkahapon. Makakaibanan ta dyan si Elaine Parma Orong. Inabot na kita ning oras, tanganing magparam sa programang Paliwanagan. Ako si Bert Lucinario. Marhay na aga liwat sa Indugabos. Diyos mabalos. Dumana kita mga tugang sa Radyo Pilipinas Manila sa programang Mike Abe Live.